Aa babacım sen hala yatmadın mı Yusuf Ayaz ya? Oğlum şuraya bak, hava kararmış, gece olmuş, saat kaç olmuş? Bak ya. Aa bir de sinirleniyor Ayşe, şuna bak ya. Saat kaç olmuş, adam hala yatmıyor, sabah okula geç kalıyor ya. Evet, şimdi de sinirlendi gitti. Evet. Bir bakayım ben şununla bir konuşayım odasında ya. Bu ne böyle ya? Böyle bir şey olamaz ya. Aa odası karanlık ama bunun. Nasıl karanlık ya? Aa Ayşe odasında yok bu. Evet, odasına gelmedi mi bu yatmaya? Ayşe bu odasına gelmişti yatmaya ya. Ben mi yanlış anladım? Bir sinirlendi gitti. Aa nereye gitti? Eyvah eyvah. Ayşe bu nereye gitti bu çocuk ya? Evden kayboldu. Aa nereye kaybolacak? Az önce buradan geçti gitti. Ayşe odasına bir de sen bak şunun ya. Gel gel. Gel odasına bir bakalım. Allah Allah, ben mi göremedim ya? Bak bak. Bize şaka mı yapıyor? Bize şaka mı yapıyor? Yusuf Ayaz babacığım özür dilerim, ben sana kızmadım ya. Burada, Nereye gittin? dolabına bak. Dolaba falan mı girdin? Yok burada da yok Ayşe. Kapının arkasına falan saklanmış olmasın? Orada da görünmüyor. Burada da yok. Allah Allah. Ayşe bu çocuk nereye gitti akşam akşam ya? Allah'ım ya Rabbim ya, şu hale bak ya. Ya bir şey de diyemeyeceğiz mi yani çocuğum? Aa, Ayşe bu kapı niye açık? sen mi açtın? Hayır ben açmadım. Ben niye açayım kapıyı? Allah. Yusuf Ayaz evden mi kaçtı şimdi? Ayşe ne yapacağız? Hemen polisi arayın. Sinirlendi. Ya bilerek yapmadım. Ben saat geç oldu babacığım, niye yatmıyorsun diye. Ya belki mutfağa saklanmıştır. Şaka yapıyordur. Kapı açıyor. Yok ya, mutfakta da yok zaten. Ayşe polisi mi arasak, ne yapsak ya? Yusuf Ayaz evden kaçtı. Resmen evden kaçtı. Dur bir dışarıya bakayım, belki görünür ya. Ondan sonra ararız polis olmazsa. Yusuf Ayaz. Yusuf Ayaz. Yusuf Ayaz neredesin oğlum? Allah Allah, buralarda da yok ya. Ayşe dışarıda da gözükmüyor. Allah Allah, nereye kaçtı bu çocuk ya? Evi terk etti resmen. Aa Ayşe ne yapacağız? Gerek vardı, yatsaydı yat dedik. Ayşe bir şey demedim ki, sen de gördün ama. Evet. Ben sadece babacığım niye yatmıyorsun dedim. Bir şey de demedim yani. Allah Allah. Ne yapalım Ayşe, o zaman biz hazırlanalım çıkalım. Sokaklarda falan arayalım. Bir bakalım, olmadı sonra polise. Evet olmadı, polise falan haber veririz ya. Tamam hadi Onur arası hemen hazırla da ben de şuralara bakayım, belki şaka falan yapıyordur ya. Yusuf Ayaz neredesin babacığım ya? Ya bilseydim böyle olacağını ben kızar mıydım ya? Vallahi bilmiyordum Ayşe ya. Yok Ayşe evde yok, tamam kesin evde yok. Dışarı bir çıkalım, dışarılara bir bakalım. Olmadı karakola gideriz. Karakola gideriz, yapacak bir şey yok, polise haber veririz. Tamam, hazırlıyor musun? Tamam bekliyorum. Hadi Ayşe hadi gidelim bir an önce ya. Bu çocuk nereye kayboldu? Allah Allah. Şey yapalım ya. Bir aşağılara bakalım, olmadı karakola falan gideriz, tamam mı? Hava da çok soğuk. Dışarıda kalırsa var ya çok kötü olur. Allah. Ya bilseydim kızar mıydım ben bu çocuğa Ayşe ya? Ya ne bileyim ben böyle olacağını. Şuraya bak ya, akşam akşam çektiğimiz rezilliği görüyor musun? Adam resmen kayboldu ya. Ya inşallah kapının önünde falandır da karakola gitmemize falan gerek kalmaz. Polise falan gitmemize gerek kalmaz ya. Aç bakalım şuraları. Çok soğuk havada, ben şuralara bir bakayım Ayşe, dur. Şuralara ben bir bakayım. Yusuf Ayaz. Babacım neredesin ya? Yusuf Ayaz, beni duyuyor musun? Oğlum. Oğlum bak, buralara falan saklanıyorsan çık bak, akşam akşam şey yapmayalım ya. Yusuf Ayaz buralarda mısın oğlum ya? Neredesin akşam akşam? Allah Allah. Ya şuralara falan saklanmış olabilir mi acaba ya? Yusuf Ayaz. Babacım neredesin? Yusuf Ayaz, beni duyuyor musun? Allah Allah, yok ya. Neyse dur, karakola bari gidelim, ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Polise gidelim ya. Ayşe. Ayşe bulamadım, polise gidelim ya. Hadi gidelim hadi. Ah. Burada ne yapıyor? Yusuf Ayaz. Ben seninle küstüm. Oğlum niye küstün? Küstüm. Babacım sen arabaya mı geldin, saklandın oturdun? Evet. Aa Yusuf Ayaz, sabahtan beri seni arıyoruz oğlum. Delirdik oğlum, delirdik. La polise gidecektik az kalsın. Evet. Aa Yusuf Ayaz, niye böyle yapıyorsun oğlum? Zaten ben tek başıma anneannem gibi. Anneannengile mi gidiyordun? Evet.
Aa, Yusuf Ayaz lütfen bir daha böyle yapma oğlum. Çok merak ettik seni. Ama soğukta yolladım. Tamam bak soğukta kardeşin. Bir ara böyle yaparsan ben zaten bu şehirden gideceğim. Rusya'ya git. Rusya'ya mı gideceksin? Babacığım bak uzak yerlere gitme. Bak hayır bak Kaybolacağım. oğlum ya yapma böyle şeyler. Bak kardeşinle çıktık bu soğukta. Niye? Bana kızıyorsun. Oğlum bilerek kızmadım ki ya ben sana şaka yaptım. Git arabada. Arabadan mı gideyim? Evet. Tamam. Ayşe'cim ben gidiyorum. Görüşürüz. Tamam. Tamam hadi. Kendinize iyi bakın. Artık arabayı Yusuf Ayaz sürer. Eve çıkarız hadi. Tamam hadi eve çıkın. Yapacak bir şey yok. Ben çıkmıyorum. Sen arabada yat o zaman. Ben bugün arabada yatacağım. Çünkü arabada tüp var. Tamam sen bugün arabada yat. Ayşe'cim biz gidelim. Ben gidiyorum. Ne yapıyorsanız yapın. Aa yeter be. Bu ne ya? İyi ki bir yat dedim ya. Şu hareketlere bak ya. Aa ben eve gidiyorum ya. Siz ne yapıyorsanız yapın arabada. Babacım ne oldu? Aa Ayşe bu çocuk çok kötü öksürüyor. Aa Yusuf abi bir dakika sakin ol babacım. Su getireyim mi sana? Niye böyle öksürüyorsun? Tamam. Oğlum ateşin falan mı var yoksa? Aa oğlum çok ateşin var. Yusuf abi sen niye böyle oldun? getir. Tamam dur ben sana bir su getireyim babacım. Yusuf Ayaz babacım suyunu getiriyorum. Al şu suyu iç de sonra da şuruplarını getiririm. Babacım tamam şuruplarını iç. Şunu bitmişim. Ya babacım tamam suyunu iç de bakarız. Aa ateşi var Ayşe bunun acayip ateşi var. Evet buna biraz şurup vermem lazım benim. Yusuf Ayaz tamam mı babacım? Dur bardağı götüreyim şuruplarını getiriyorum tamam mı? Sen şuraya yastığı koy yatabilirsin oraya. Çok fazla ayakta kalma. Oğlum çok kötü ateşi var bunun ya. Aa hemen şurup getiriyorum tamam siz bekleyin sakin olun. Babacım şurubunu getirdim. Yusuf Ayaz hadi gel baba. Ne hayır oğlum? Aa Ayşe şunun yaptığına bakar mısın? Yusuf Ayaz ne yapıyorsun? Aa babacım. Saklandı ne yapacağız? Oğlum ne yapıyorsun sen? Oğlum babacım bu şurubu içmezsen ateşin düşmez. Sen ne yapıyorsun? Aa Yusuf Ayaz lütfen yapma oğlum böyle ya. Yusuf Ayaz iyileşemezsin okula gidemezsin. Evet arkadaşlarını özlersin. Bak arkadaşların seni özler. Öğretmenini özlersin. Aa Yusuf Ayaz çok üzüyorsun beni ama. Ya ne yapacağız? Bunu o zaman hastaneye falan götürelim. Şurup. Noel Baba'yı mı? Noel Baba'yı çağırırsam içecek misin peki şuruplarını? Yok oğlum niye öyle bir şey yok. Noel Baba gelirse içecek misin şurubunu? Niye o zaman Noel Baba'yı çağırıyorsun ya Yusuf Ayaz? Aa tamam. Oğlum tamam dur Noel Baba'yı çağıracağım ben. Gel sen şuraya yat. Hadi Noel Baba'yı çağıracağım. Hadi çık babacığım hadi gel. Tamam Noel Baba'yı çağıracağım. Ayşe ne yapalım Noel Baba'yı çağıralım o zaman ya. Hadi gel. Tamam hadi gel Yusuf Ayaz. Yusuf Ayaz gel babacığım. Gel kardeşini şey yapma. Zaten hastasın. Çocuğa mikrop bulaştıracaksın. Yusuf Ayaz gel. Hadi yat şuraya babacığım. Ben şimdi Noel Baba'yı çağıracağım tamam mı? Dur bakalım çağırayım Noel Baba'yı. Dur. 1,